di awal ya. Sejarah kemudian juga dia dikejar-kejar sama Alex Marquez. Iya benar. Jadi dia bilang yang mungkin karena terlalu memaksakan di awal sehingga ban belakangnya sudah habis. Benar, jadi ya udah terlalu jauh juga gapnya dengan Alex Rins. Dan juga Morbidelli ya dia super fast. Betul, kita dengarkan komentar Alex Rins. Grand Prix for Alex Rins. He's a title contender as well. He's with Simon Park-Vermey. Alex, another great performance. Please tell us about your race. Thank you very much. Sincerely, it was a good race. Much faster than the last weekend. I think Franco demonstrated very high potential. I tried to follow him, but it was so difficult. I think me and Maverick was the unique riders with the soft front. So in the beginning of the race, I was good with the soft, no? But lap by lap, I was feeling like a bit of closing. Then I said, okay, Alex, relax a little bit, go with him, and try to finish on the podium, no? And the end was like this. Big congratulations. Thank you very much. Thank you. Jadi ini sama-sama penuh pertimbangan ya. Kedua Suzuki ini ya udah emang gak bisa ngejar lagi, udah terlalu cepat ya udahlah gitu. Pokoknya podium, ya kan? Betul. Jadi ya udah emang yang pilihan soft ini sebenarnya luar biasa banget sih dia bisa finish di podium dan tidak melakukan kesalahan apapun ya nggak sih John? Karena resikonya kecil. Sebenarnya di beberapa sektor yang banyak tikungannya itu apalagi 12, 13, 14, 12 itu Alex Rins bisa mendekati Morbidelli. Sayangnya keluar 15 itu kan satu straight yang memang kelebihan dari Morbidelli itu masih ada ban dan juga powernya jauh lebih bagus sehingga bisa nge-gap dari seorang Alex Rins. Kita dengarkan komentar juara hari ini Franco. He's with Simon Park-Vermey. Absolutely beautiful ride, Franco. From the outside, it looked faultless. What did it feel like on the inside? Amazing. It really was a trip. I knew I had to make an aggressive race, and actually when I saw clean air in front of me, I just decided to give everything I got every single lap. The concentration was very high. The riding feeling was amazing. 23 laps went away like this. It was incredible. I knew I had to give everything, and we did a great job also with the team because the consistency was there. We adjusted the bike very well to be fast throughout all the race, so I was able to focus in riding precisely and aggressive at the same time. I had so much fun. This is amazing. This win goes to the team. They worked amazingly, and I need to thank them. And yeah, now we're on. Huge congratulations, Franco. Thank you. You are on. Tadi komentar Mas Joni dong, kalau pembalap zaman sekarang. Ini soalnya Mas Joni kan udah pasti ngikutin Motogp dari zaman kapan tahu ya gitu. Kalau zaman sekarang pembalapnya begitu lihat clean air in front of him, kosong di depan, gas, gitu. Kalau ada sekarang, kalau kita kan masih ingat ya, kita udah bersama selama 10 tahun loh Joni. Kita ingat banget di zaman Valentino Rossi masih menang melulu. Kita tuh tahu banget Valentino Rossi senang banget mainin rider yang lain karena dia tahu dia punya race pace-nya. Biarin dia di depan dulu deh, gitu ya. Betul nggak sih? Kalau sekarang enggak. Orang gimana caranya bikin dia. Bener-bener. Jadi emang ya beda era, tentunya beda strategi juga gitu ya. Tapi Franco Morbidelli luar biasa banget dan dia benar-benar apa yang aku kagumi itu tadi dia bilang ya pokoknya every single lap dia memberikan usahanya 100% gitu. Jadi memang usaha yang luar biasa dari dia dan timnya ya selama weekend ini ya. Dan paling tidak ya Yamaha kembali menunjukkan bahwa bisa kembali menjajah Aragon setelah terakhir 2014-2015 setelah pergi Lorenzo. Wah ini kayaknya teman-temannya sangat terharu tuh kayaknya sampai menitikan air mata. Tapi emang kayaknya ya tentunya ini Valentino Rossi juga di rumah dalam masa penyembuhan. Lupa kalau lagi COVID ya. Tapi ada kabar nggak sih tentang Valentino Rossi gimana dia mungkin keadaannya sekarang? Ya pasti kondisinya semakin membaik. Itu diungkapkan oleh manajernya masih memiliki dia mengatakan kondisinya so far sudah membaik dan jadi nggak ada efek yang serius. Efek yang lihat serius. Kita juga tinggal tunggu minggu depan karena minggu depan kan akan ada tes lagi untuk persiapan buat ketemu di Malaysia. Kalau positif, fix dia akan tampil di
Valencia di MotoGP Eropa 8 November. 8 November. Nah benar, jadi kita akan ketemu lagi di Valencia tentunya tanggal 8 November 2020. Dan kita juga akan mengumumkan nih GP Mania siapa yang berhasil jadi pemenang di quiz QR Code hari ini. Mudah-mudahan ada yang beruntung, selamat buat kalian yang mendapatkan hadiahnya. Dan jangan lupa juga untuk saksikan semua rangkuman berita seputar MotoGP di Top Speed yang tayang setiap hari Minggu pukul 13.30 waktu Indonesia Barat. Nah kita masih menunggu podiumnya nih. Sebagai pengamatan, kuncinya orang Rosada diserahkan menerima hadiah konstruktor. Wah ini sih legend ya. Legend. Iya nggak sih? Betul. Karena Lorenzo tuh benar-benar keluar potensinya tuh ya ditahan dia ya. Dan makanya 37 poin belum menang juga loh. belum menang. Nah ini juara hari ini Frankie Morbidelli. John, ini dong yang cepat aja prediksi. Kalau Valencia tuh kira-kira siapa yang bisa diuntungkan? Saya pabrikan Honda. Honda? Oh ya? Bisa. Ya, Alex Marquez lah ya. Oke, terima kasih banyak Johnny Lono Mulia. Kita ketemu lagi tanggal 8 November. Terima kasih banyak GP Mania sudah bergabung bersama kita. Jangan lupa tanggal 8 November kita ketemu lagi ya. Saya Lucy Widianto pamit. Terima kasih banyak atas perhatian Anda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 26 career podium, Pilar Molinero. The Aragon authorities handing over a 6th MotoGP prize to Juan Mir. Alex Rins, well that's podium number 51 for him. Ignacio Renada handing over the prize to 24-year-old. His 11th MotoGP podium.